Baik, hingga saat ini api terus kembali muncul akibat angin yang sangat kencang. Pihak damkar masih terus berupaya memadamkan api di sejumlah titik di sekitar 3,5 hektar luas area TPA Panembong ini. Seperti yang bisa Anda lihat saat ini, asap terus mengepul dan api terus bermunculan di beberapa titik gundukan sampah yang sudah mengering ini. Terlihat terus membesar. Api ini akan terus muncul jika angin terus seperti saat ini terlihat kencang, dan pihak damkar terus berupaya untuk memadamkan dengan menyemprotkan air ke gundukan-gundukan sampah yang menggunung di kawasan TPA saat ini. Terus berupaya, pihak TNI juga terus berupaya untuk mengurai sampah yang menggunung ini agar tidak terus terbakar, mengingat di bawahnya terdapat gas yang sehingga sangat mudah sampah tersebut jika angin kencang ditambah cuaca yang cukup panas, sehingga akan terus membakar sampah-sampah tersebut. Hingga saat ini pihak damkar dan BPBD serta TNI Polri terus siaga, terus menyemprotkan air ke sejumlah gundukan sampah yang sudah mengering ini agar tidak terus keluar api di saat angin kencang. Saat ini angin berarah ke utara dan barat sehingga kawasan Subang Kota sudah mulai diselimuti asap dari kebakaran lahan TPA di Panembong yang jaraknya sekitar 5 km menuju ke kota Subang. Saat ini pihak damkar terus berupaya agar kebakaran ini bisa segera ditangani, namun akibat kencangnya angin terus api terus muncul sehingga pihak damkar juga mulai kewalahan menangani api yang tak henti-hentinya muncul sehingga menimbulkan asap yang pekat seperti yang bisa pemirsa Tribunnews lihat. Saat ini api terus membesar mengingat angin yang semakin deras, sehingga hal ini terus, dan akibat dari kebakaran ini sekitar 200 kepala keluarga terdampak langsung, dan pihak BPBD juga terus menyalurkan bantuan baik terutama masker, dan rencananya ke 200 kepala keluarga itu akan mendapatkan kompensasi dari pemerintah Kabupaten Subang khususnya Dinas Sosial untuk diberikan bantuan akibat dampak dari kebakaran hutan saat ini. Baik, demikian laporan langsung dari lokasi TPA Panembong Subang. Ahya Nurdin melaporkan untuk Tribun Jabar.